Hnub no thiaj 23 lub 3 hli ntuj xyoo 2023 lawm. Kuv niam tuaj khawb qos ntoo mus pub npua. Tam sim no tab tom tho cov kav qos ntoo, txiav cov kav qos ntoo no coj sua pov tseg tso, ces mam li khawb rau qhov tias khawb tag ces yuav rov qab uas txiav cov kav faus lub qhov uas yus khawb no thiab ces kom lwm xyoo pw lwm xyoo rov qab tau khawb dua thiab no na. Ces mus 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 los thaj tsam qub xwb na. Ces tam sim no tseem uas tab tom txiav cov kav na. Cov qos ntoo tsis yooj yim kiag thiab na, qos ntoo pub npua xwb twb tsis yog qos ntoo muag nyiaj na. Qos ntoo pub npua tab sis mas ib xyoo xwb ces ho tsis tau ntug thiab, cov qos no mas nws tsis tau ntug sai. Ces yog xyoo thib ob ces mam li khawb. Ces xyoo thib ob ces cov kav nws ho qaug tag lawm no na. Kav nws qaug tag nws ntev ntev lawm no ces thiaj zoo li no na. Cov kav pov tseg tom ntug teb no tag ces mam li los khawb. Kuv niam laus laus kawg lawm tuaj ua tsis tau kiag tab sis mas kuv yog ntshaw tej niag tsiaj no thiab. Kuv txiv los lawv nyuam qhuav ua tsheb ntxeev, Vaj Lis nyuam qhuav muab ua tsheb ntxeev ces raug kuv txiv plaub tug tas los lawm thiab ces ua tsis tau hauj lwm lawm thiab ces nyob tim tsev xwb. Kuv niam ces ev lub kawm no xa kawm tshiab tag li, cov qos ntoo cov khawb tau tseem ntug los no na. Ob xyoos lawm qos ntoo tseem ntug los no xwb na. Xyoo no yog xyoo thib ob lawm, cog tau ib xyoos ces xyoo no xyoo thib ob ces mam li khawb. Tab sis nyob rau thaj tsam no no ces qos ntoo nws kuj nyob tsis tob heev na. Lawv twb ua kwj ua kwj rau hauv zoo nkaus nam zaub es yus cog rau qhov siab zog siab zog saud ces ib xyoos ces av twb tsis tau khov li. Kuv niam yeej lawv tuaj khawb tas li tab sis kuv ces nrog niam tuaj thib no xwb, tuaj thib no lawv tseem ua rho tsheb thauj niam tuaj txog tim no ces tuaj nrog niam khawb ev niam lub kawm xwb. Twb tsis yog tias nrog niam khawb es yus ev yus ib lub thiab na. Ev niam lub rau tod ces mam rov qab rho tsheb thauj niam pais pw nram uas ze nquab npua ces niam mam coj mus pub npua no xwb. Khawb qos ces khawb av no xwb, lub neej xyoo 2023 no na. Khawb qos xyoo 2023. Nws yog kuv muab thaij tau tas ces kuv mam los kaw lub suab tham lus no ntxiv. Ces cov lus uas kuv niam wb tham lus nyob hauv no ne thiaj tseem tham lus li. Ob yam ib yam ntawm ko los ne.